الإخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا démarrage de moteur asynchrone monophasé. هو هذا الموتور ديالنا، هذا هو ال moteur monophasé ديالنا. غادي نحتاجو واحد فهاد، المهم نشرحو بعدا schéma de commande ديالنا. عندنا واحد disjoncteur، عندنا alimentation monophasée phasée neutre، donc عندنا واحد ال contacteur وعندنا واحد relais thermique. Donc relais thermique باش دير le rôle ديالها، ال protection contre les surcharges، شنو كنديرو؟ كنجيبو هاد كندخلو phase و neutre، neutre كيمشي direct لل moteur. غير هو فهاد les bornes هادو كناخدو هاد الكابل من هنا وكنرجعوه، عاد كنوليو نخرجو من ال contact الثالث ديال ال relais thermique، عاد كنمشيو لل moteur. Donc هذا هو circuit de puissance ديالنا. Donc نمشيو لل circuit de commande. ال circuit de commande قلنا غادي نحتاجو واحد disjoncteur pour او لا fusible، contact ديال relais thermique pour la protection circuit de commande، وعندنا واحد arrêt pour arrêt le cycle، bouton poussoir marche comme un démarrage direct، appuie le bouton poussoir يتاكسيتا ال KM1 نعدي ال maintien. Donc هو الموتور خدام. Donc ملي خدم KM1، donc درت معاه واحد la lampe de signalisation H1. Donc يتسد، خديت ال contact normalement ouvert ديال KM1، excité ليا H1. Donc في l'état l'arrêt ما خدام حتى شي حاجه، donc تكون خدامه ليا واحد la lampe، يعني indiquer لك بلي راه كاينه l'alimentation. Donc كناخذ ال contact المسدود normalement fermé de KM1، كنديرو ال H1. Donc غنشوفو ال matériel اللي غادي نحتاجو. غنحتاجو واحد ال moteur monophasé، غنحتاجو واحد ال bloc auxiliaire، نحتاجو relais thermique et contacteur. Après نحتاجو واحد disjoncteur deux pôles هنايا، disjoncteur deux pôles او fusible. Donc مزيان، عندنا واحد deux lampes، lampe pour indiquer l'état de marche et lampe de indiquer l'état d'arrêt. Donc عندنا واحد deux boutons poussoirs marche، arrêt. Donc نمشيو على بركة الله نشوفو ال circuit de puissance. Circuit de puissance، donc عندنا l'alimentation monophasée phasée neutre. Donc جينا من disjoncteur، خرجنا، مشينا ال contacteur هنا، هاد ال contacteur هنا. Donc من دزنا لل relais thermique. Donc هنا هادي ال relais thermique ديالنا، هذا مشى لل moteur direct، mais هذا رجع. Donc هاد الكابل هو رجع ليا ال borne الثالث، يخرج ليا من ال relais thermique، غادي يمشي لل moteur. Donc مزيان، هذا هو ال circuit de puissance ديالنا. دابا ال circuit de commande. Donc ال circuit de commande قلنا جنا واحد l'alimentation، دوزنا neutre داز direct les bobines. Donc ال neutre ها هو داز direct la bobine A2. Donc هنا شانتيت les bobines، les neutres ديال les lampes، lampe 1 et lampe 2. Donc دزنا ال contact normalement fermé 65 95 96 ديال relais thermique. Donc هذا هو contact normalement fermé. Donc من ال contact normalement fermé نمشي لل bouton poussoir arrêt. Bouton poussoir arrêt خرج deux fils، fil مشى ليا ال bouton. الاخوان، قلنا دينا واحد ال bouton، واحد الكابل ديناه ال maintien، ومن الخارجه ديال ال bouton poussoir marche مشينا لل maintien، ومن هنا مشينا la bobine. Donc démarrage direct عادي، ما كاين حتى شي مشكل. Donc دابا les lampes de signalisation. Donc عندي واحد هاد la lampe deux اللي indique ليا l'état marche. Donc خديت ال contact normalement ouvert، donc ملي تسد ليا ال contact خديت هنا اليمونطيت به la lampe و عطيتها ال neutre. Donc باش نحتاج l'arrêt خصني واحد bloc auxiliaire. Donc bloc auxiliaire يعني مونطيتو فوق ال contacteur، خديت له l'alimentation من ال contact normalement fermé 95 96، المهم normalement fermé 67 65 67. Donc مشينا la lampe. Donc دابا نديرو l'essai ديالنا. Donc disjoncteur، donc في l'état l'arrêt، donc la lampe خدامه. Donc appuyer le bouton poussoir marche. Appuyer على ال bouton poussoir marche، خدم ليا الموتور ديالي. Donc ال moteur ها هو خدام مزيان. Donc كيف ما كتشوفوا معنا، la lampe الثانية خدامه و l'état l'arrêt طافيه، donc على مزيان. Donc دير l'arrêt، moteur حبس و la lampe خدامه. Donc نعاود. علاش عاونتو في ال démarrage؟ حيت ما عنديش condensateur de démarrage، يعني الموتور راه خدام، يعني ال couple de démarrage كيكون faible. OK، دير l'arrêt. Donc هادي هي l'état ديالنا. Donc كتعاونوا غير في ال démarrage. علاش دايرين داك ال condensateur de démarrage؟ نحط لكم الفيديو، غتلقاو lien ديال الفيديو شارح فيه les types de démarrage ال moteur monophasé. ونتمنى التوفيق للجميع، والى كانت الاستفادة خليوها لنا في les commentaires اللي عندكم شي تساؤل. الى ذلكم الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم.